Igama lam ndinguThulani Mathanzima, ndisuka eNtshingeni, Ward 2. I-program kaLouis Agri ndiyiqale nge-1 ka-August 2024. Ubomi bam before ndijoyine Louis Agri bendi-farm assistant apha eArthur Mfebe, ndincedisa ngezinto zokulima. Emveni uba ndijoyine le program kaLouis Agri, izinto endizifundileyo ndiye ndafunda ukusebenza nge-tunnel ne-shade net. Ndafunda ke nosebenza nabantu, ndafunda ke ngoku nohandlisha ipressure kuba besine-challenges ezininzi apha, but ke ndiye ndakwazi ufunda usebenza under pressure. Indlela enza ngayo izinto Louis Agri ziyandikholisa ziphinde zingandikholisi, ngoba zindikholiswa nje siye safunda kakhulu, especially workbooks ezi ziye zaba ne-information ezininzi. Nam ndafunda ngezinto ezifana ne-water quality ne-water quantity, izinto bendingazazi ke before bendifike apha kule program. Kwicala ke longandikholisi sibe ne-challenges apha ezininzi, especially ngento yamanzi, but ke kuyo yonke loo nto siye sakwazi uproduce. Kandijongile apha ekuhlaleni ikhona imehluko ayenzileyo uLouis Agri, especially for thina besifunda apha eLouis Agri. Siye safunda uzimela, sa-implementa ne-home gardens, zincede kakhulu ke nezi tools besizifumana, ngoba ngoku siyakwazi uzenzela iplot ezincinci sikwazi ukutya emakhaya. Injongo zam after le program njengoba sivule i-co-op, sifuna go forward nale co-op, si-expande, sikwazi uzimela one day sithi nathi singamafama, sithi sibe zii-commercial farmers zase-South Africa.